เจ้านะครับ แล้วหัดรูปด้วย ขึ้นขาตั้งก่อนนะครับ ขึ้นขาตั้งก่อน น็อตมันก็เป็นขาตั้ง ออกได้ จำลูกศิษย์ได้เข้ากรุงเทพฯ พุ้นน่ะ ผมไปปะที่ศูนย์สิริกิติ์ มันขายหนังสือ ชื่อชูชิตอ่ะ ชูชิต ชูชิต อายุ 70 แล้วนะ เปิดพัดลมเด้อ เดี๋ยวก่อน ดูพัดลมครับ ถ้านับดูพัดลม พัดลมมันใหญ่ นี่ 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 เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาหาอาจารย์ก่อน หมู่ขายมันเก่งนะ มันเก่งหมดแล้ว หมู่เจ้าหมดแล้วนะ หมู่ขายของหมู่เจ้าหมดนะ ไหนที่เจ้าแก่ๆ หมู่เจ้าหมดนะ แล้วจำเรื่องมัน เป็นธรรมดา เดี๋ยวแกเรื่องคณะของท่านนะ คณะของท่านก็ คณะประธาน คณะประธานแล้วก็ คณะประธาน ไม่ หนังอะไร ครับ ขอเจ้าหน้าที่คณะกรรมการวัดตีระฆัง เป็นสัญญาณให้เทวดาได้รับรู้กันเนอะ จะได้ไหว้พระ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Accayo no bhante accakam yathā bāle yathā mūlake yathā akusale, ye mayaṃ buddhadhammasaṅghasampattisupaññatanesu atīte va disvā yathā dhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanattayaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu khamantu sabbaṃ dosaṃ āyatiṃsaṃ varissamasakucca dosaṃ asañcicca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. หลังจากนั้นไปก็จะได้เจริญพร ท่านอาจารย์ชานนท์ มุนี ได้จุดเทียนที่พุทธวิปัสสีที่หน้าพระเด้อ อาจารย์โส เจริญพร จุดเทียนนวโลกุตระ คณะกรรมการวัดตำบลหลวงทุกท่าน จุดเทียนคนละเล่มเล่มหน้า ก็เลยก็ไปจุด หลวงพ่ออนันต์ด้วย ไปจุดคนละเล่มคนละเล่ม ในกำวัดกำวา บุญก็จะได้กำเฮา มาอยู่เย็นเป็นสุข ป้องกันทุกผู้ทุกคน จุดคนละเล่มคนละเล่มคนละเล่มเลย อาจารย์ชานนท์ พุทธวิปัสสีหน้าเลยนะ อันใหญ่ อันใหญ่ อาจารย์เล่มใหญ่ๆ เล่มใหญ่ เล่มใหญ่ในขันสลุง อธิษฐานอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ใส่ไว้เลย ใส่ไว้เลย กี่เล่มไปกี่คน คนเกินเล่มหรือเปล่า กี่คน อันนี้ตอนบ่าย เล่มนี้หลายร้อย เล่มนี้นะ เล่มนี้ เล่มนี้ ศรัทธากรรมการเฮาจุดคนละเล่มคนละเล่มเด้อ เฮาท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่กำวัดกำวา กำพระศาสนาวัดวนารามน้ำหลวง การกุ้งรุ่งเรือง บุญก็จะมากำหมู่เฮาทั้งหลาย คืออยู่เย็นเป็นสุข ผีว่าห้างจับ สีเองก็ อยู่เย็นเป็นสุข อายุมั่นยืนยาว จุดน้อย สีเองเลย หน้าไว้ก่อน หน้าไว้ก่อน นี่เตรียมใจนี่ รับการอุปถัมภ์จากท่านสุทธิชาติ วัดชัยศรีภูมิ ได้สร้างถวายปูจาพระคุณของหลวงพ่อ ปกติเพิ่นจะขายอยู่ชุดหนึ่งประมาณ 6,000 บาท ทั้งหมดนี่นะครับ แต่เพิ่นสร้างเพิ่นถวายบูชาพระคุณของหลวงพ่อ คิดสภาพ เทียนชัย เทียนมงคลซ้ายขวา ก็ไปละ ไปละ ก็ชุดเดียวไป เขาเล่น เขาเล่น ไป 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 เขาเล่น มาถึงไหน จุดเสียๆ ไปก่อน จุดคนละเล่มคนละเล่ม ว่าอาจจะไปลงจุดเทียนธาตุทั้งสี่แล้วเนาะ ธาตุทั้งสี่ สี่เล่ม ในส่วนเอานิมนต์ครูบาอาจารย์ที่ง่ายๆ สบายๆ เพราะพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นเป็นคนง่าย ทุกเจ้าเป็นคนง่าย สบายๆ กันง่ายๆ กัน เราก็จะได้เงินแบบง่ายๆ ได้ทองแบบง่ายๆ รถเครื่องเสียงมันก็ง่ายๆ ลูกมันแต่ว่ามาเข้า มณฑลพิธีนี่ก็จัดกันแต่คืนแบบง่ายๆ ทุกเจ้าสี่ตนมาจัดเรียบร้อย ทุกๆ ที่ได้มายากก็คือเหรียญหลวงพ่อนะ สั่งทำตั้งแต่เดือนกันยายน ได้เดือนปลายเดือนมีนาคม ถือว่ายากอยู่เมือง เทคนิคการก่อนการทำช้าหน่อย แต่การบรรจุภัณฑ์มันสวย มันงดงาม สมกับเป็นมหามงคล วัตถุมงคลที่เป็นที่ระลึก เมื่อจุดเทียนบูชาเรียบร้อยแล้ว จุดเทียน คณะกรรมการวัด จุดเทียนธาตุทั้งสี่เด้อ เจริญพรท่านอาจารย์โส เนี่ย ท่านอาจารย์โสไปไหนอ่ะ เออ นั่น จุดมงคลเล่มขวา อาจารย์โสนี่ตั้งเก๊า จัดทำเหรียญหลวงพ่อ บริจาคเงิน 30,000 บาท สร้างบล็อกเหรียญ บอกว่า 30,000 บาท แท้จริงบล็อกนี่สร้าง 60,000 บาท แล้วก็อาจารย์ก็เลยไปบอกหลวงพ่ออนันต์ เป็นร่วมกันมา 30,000 บาท ครบพอดีกับบล็อก เอาจุดมงคลเทียนซ้ายขวาเลยเด้อ อันนี้คนจ่ายค่าบล็อก จุดเทียนมงคลซ้ายขวา วัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อครั้งนี้ อยู่ข้างหลวงพ่อก็ได้ ได้มีเศียรพระมาสร้าง สร้างด้วยความเคารพนอบน้อมบูชาพระคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ให้ครบ แป๊บหนึ่งนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ เดี๋ยวรอแป๊บ เป็นพระราชา จุดคณะธาตุสี่ก่อน เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 พระเดชพระคุณหลวงพ่อ มีชนมายุครบ 91 ปี 70 พรรษา เป็นพระมหาเถระอายุสูงสุด ในปริมณฑลที่นี่ จุดเทียนซ้ายนี่ก็เริ่มทำจะ เทียนเส้นรองอยู่ไหนครับ อุดรรู้จัก แจงก็ จุดแจงก็เอามา เหรียญรุ่นนี้เรียกว่าทำพิธี พอพระเกจิอาจารย์มาถึงปุ๊บ เขาจะนิมนต์คนนั่งถ่ายรูปไปก่อน ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้มีการเจียบล็อกทิ้ง เขาจะมาสร้างให้เป็นปั๊มออกมาเป็นครั้งที่สอง เจียทิ้งไปเลย ขว้างไปเลย ก็มีครั้งเดียว ครั้งแรกครั้งเดียว เจียบล็อกทิ้ง เหรียญนี้ก็มีการซีดอย่างดี มันมีการเลือกว่าใผเอาเลขหยัง ใผได้เลขหยังก็เอาเลขนั้นไปเลย เพราะมันเป็นการเทคนิคการสร้างของคนสมัยใหม่ เพิ่นจะมีการเลือกเลข อันนี้ก็การซีลพระ เอาไปก่อน อันใหญ่ อันใหญ่ ซ้าย นี่เล่มอยู่วะ นี่เล่มอยู่ อ๋อ จุด เอาจุดเล่มนี้ก่อนครับ จุดเลย เราจะได้ทำการเจียบล็อกทิ้งนะครับ เหรียญนี้เป็นพระเดชพระคุณของปู่คนนี้ ถือว่าสร้างมาถึง 3,000 เหรียญ ทั้งหมดมาถึง 3,000 เหรียญ เหรียญทองเหลือง 2,568 เหรียญ ธ.ก.ส. จุดเทียนจุดตีละครั้งก็ได้เลยท่าน มงคลซ้าย ซ้ายมือของเราเป็นขวาพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้า อาจารย์โส ผู้ที่ร่วมบริจาคสร้างบล็อก อธิษฐานอาจารย์เลิกมาเป็นมงคลตลอดปีตลอดไป ถ่ายรูปเลิก ด้วยพระอานิสงส์ผลบุญนี้ ขอให้ครอบครัวอาจารย์โสมีความสุข มีเงินเยอะๆ มีกำลังเยอะๆ หายโรคหายภัย อันตรายทั้งหลายได้หายไป อันนี้เทียนมงคลเล่มซ้าย และเล่มขวา ขวามือของเรา ซ้ายมือของพระพุทธเจ้า หลวงพ่ออนันต์ พรหมชรา โยมวีระ โสภณ ดิเรกรัตน์ โยมวิชุดา พร้อมครอบครัวได้ร่วมกันสร้างถวายหลวงปู่เป็นครั้งแรก แล้วก็อธิษฐานดีๆ นะหลวงพ่อนะ จุดนานๆ ให้มันติดๆ น้ำตาเทียนเลย น้ำตาเทียนเนี่ยข้างบนเลย ข้างบนเลย บัดนี้จะได้ให้ท่านทั้งหลายสมาทานศีลก่อนเนาะ คนนั้นเสร็จก็ได้ อันนี้มีสองหนาน คนหนานมา คนหนานเสม เกษมกับมา มันเที่ยวเป็นมงคลลูก บุญมากับเกษม สมาทานศีล เออ คำตอบไปก็ได้ คำตอบไปก็ได้ ไม่เปลี่ยน เอาไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยน อาจารย์ อาจารย์ไปเปลี่ยน หลวงพ่อประธาน องค์หลวงพ่อแดงนะ ครูบาอินทร์ จารุวัณโณ พระมหาเถระ ในเขตตำบลบ้านแล อายุพรรษา 76 77 ปีละ ก็จะได้เอื้อศีลหมู่เฮาทั้งหลายว่าสมาทานศีลร่วมกันว่าไปเด้อ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādi Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ลำดับต่อนี้ไปจะได้นงขันห้าโอทาส เจริญพรท่านอาจารย์ชานนท์ จุดเทียนชัย เออ จุดเทียนห้าโอทาสให้ก่อนเนาะ เมื่อห้าโอทาสเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลวชิรานันท์ หลวงปู่ครูบาเจ้าอินหา วรธัมโม มหาเถระเจ้า ก็จะได้เป็นประธานจุดเทียนชัย ก่อนที่จะจุดเทียนชัยก็เจิมเทียนชัย แล้วก็จุดเทียนชัยไปตามลำดับ พระสงฆ์ได้สวดพระคาถาจุดเทียนชัยแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้จะขึ้นห้าโอทาสให้ก่อนนะครับ ศรัทธาทั้งหลายที่อยู่ทางลุ่มทางล่าง ผู้จะมาร่วมพิธีก็ได้เนอะ พระเจ้าพระจายก็มาได้ แม่ญิงก็มาได้ เอาเก้าอี้มานั่งใกล้ๆ นี่ก็ได้เนอะ มาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ร่วมพิธีอันเป็นมหามงคล วันนี้เป็นวันพญาวันแต๊ วันเถลิงศก วันพญาวัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgañciṃ anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ, taṃ paṇamāmi dhammaṃ, taṃ paṇamāmi saṅghaṃ, taṃ paṇamāmi mahācetiyaṃ, taṃ paṇamāmi mahābodhirukkhaṃ, taṃ paṇamāmi mahābuddharūpaṃ. Sādhu sādhu okāsa bhante. ข้าแต่พระสรีสัตถาสัพพัญญู พระพุทธเจ้าเลิศดวงดี ทรงปางมีสร้างไว้ในอดีตา ได้เสด็จลงมาจากเมืองแก้วตุสิตา เอากำเนิดเกิดมาในท้องแม่ ชื่อว่าสรีมหามายานั้นได้ 10 เดือนเป็นทราแล้ว พระตนแก้วก็เสด็จออกจากคัพภมารดา เตียวไต่ได้เจ็ดย่างบาท ยามนั้นเจ้าวัวก็มาสนั่นมาน้อมรับเอา เจ้าขิงเล่าก็จาเสริมแม่แห่งตน เจ้าว่าเกิดมาในสภาวะชาติอันนี้จะได้พระเป็นพระแท้โปรดโลกโลกาทัศน์นั้นพระมารดา จึงได้เสด็จขึ้นมาสู่ยังเวียงใจได้ 7 วัน แม่เจ้าก็เสด็จดับขันธาไปเกิดจั้นฟ้าเลิศตาวติงสา พระก็พิจารณาความรู้ ว่าคนมวลหมู่ในวัฏสงสารย่อมมีปาปานมาโดยการเกิดแก่เจ็บตาย เจ้าก็คะนิงหมายใคร่ไปบวชเพื่อว่าจะได้พ้นทุกข์โศกโรคภัยในวัฏสงสาร จึงได้ปฏิสันถานซึ่งสนะอามาตย์ฮู้สัญญากันว่าลูกเจ้ามาแล้ว เจ้าก็เสด็จขี่ม้ากัณฐกะไปสู่ยังที่อยู่แม่น้ำนิรัญชรา เจ้าก็เอาดาบแก้วมาตัดเกศาที่บวช บวชแล้วลวดบำเพ็ญธรรมไปแต่นับอันได้ 6 พรรษา เป๋นขนาดปานนั้น จึงได้ตรัสผญาสัพพัญญูต๋ามญาณจักนำมัน ได้ปลังก๋านแจ่มแก้วอภิญญาผ่านแผ้วอนุตตรา อันคนและเตวดาตังหลาย หากกราบไหว้และสักการะปู๋จาบัดนี้นา พระสรีสัตถาสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ต๋นเป๋นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ ก็พระนิพพานไปแล้ว ยังไว้เหลือศาสนาแก้วและกำสอน ส่วนผู้ข้าตังหลายก็ยังพนมกรกราบไหว้ แต่พระบาทใต้ปาตาในตี้ตากาละบัดนี้ก็หากเป๋นวันดี ฤทธิอันวิเศษเหตุว่าวิสังขารอติกันโต ปี๋เก่าก็ข้ามล่วงล้นพ้นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วพญาวาน ก็มาจุจอดมาเถิงเติงตัน เป๋นว่าวันพุธ แรม 4 ค่ำ เดือน 7 เหนือ เดือน 5 ใต้ ปี๋จุลศักราชได้ 1387 ตั๋ว ปี๋ตับไส้กว่าได้ วันพญาวันเถลิงศก ในปี๋ขาปี๋วันนี้ก็ตรงกับวันตี้ 16 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ปี๋ มะเสงหมูน้อยในทีฆากาละบัดนี้ก็หากเป๋นยามดีวันดีอันผาเสริฐ จักได้กระทำมังคละอบรมสมโภชเสกซ้อมย้อมยก ยังองค์พุทธปิมปาสาธุเจ้าองค์เก่าใหม่ใหญ่น้อย และวัตถุมังคละอันเป๋นวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรก รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลวชิรานันท์ หลวงปู่ครูบาเจ้าอินทาวรธัมโม อายุวรรษาได้ 91 ปี๋ ในทีฆากาละบัดนี้ก็หากเป๋นวันดี บัดนี้นา สมณศรัทธา มูลศรัทธา ผู้ข้าตังหลาย ตังสองฝ่าย ตังภายในและภายนอก ภายในหมายมี พระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลวชิรานันท์ หลวงปู่ครูบาเจ้าอินทาวรธัมโม พร้อมกับตังพระภิกขุสังฆา จุต๋นจุพระองค์ องค์และคณะศรัทธา ตี๋จองห้องวัด คณะกรรมการมูลศรัทธา หญิงจายตังหลาย ผู้ข้าตังหลาย ก็ปากั๋นสรณงคงฝ่ายตกแต่งแต่งพร้อมน้อมนำมายังธูปะบุปผา ราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้นำเทียนมาวางเวนไว้เหนือคาน ปันไว้เป๋นห้าโกฏาปัทมวิภาค ตอนต้นหัวที ขอถวายและปู๋จาเถิงแก่คุณพระสรีสัตถาสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ต๋นเป๋นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ ต๋นเป๋นเก๊าเหง้าแห่งองค์กฐานทุติยวังโกฏาคนสอง ผู้ข้าตังหลายขอถวายปู๋จาสุมา เถิงแก่คุณพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋าน 10 กับตังพระปริยัติธรรมดวงบาน อันประกอบไปด้วยสวากขาตาธิคุณนล้ำเลิศล้ำเลิศ ยิ่งอันเป๋นประเสริฐยิ่งสิ่งใดนา ตติยโกฏาวิภาคอันควรสาม ผู้ข้าตังหลาย ขอถวายปู๋จาคุณพระอริยสังฆเจ้า และแต่พระอัญญาโกณฑัญญะ และพระเถิงนาตรัตนานาตาลาหิสังฆาติ สมติสังฆะ ในกาละบัดนี้ตลอดเถิง บารมีญาณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณสุธรรมญาณเส พระองค์ท่านเจ้าคุณสุธรรมญาณเถร หลวงปู่ครูบาเจ้าอินทจักรโก ครูบาเจ้าอินทจักรรักษา เจ้าอดีตเจ้าอารามธิปติ วัดน้ำบ่อหลวงฐานันตระตัดที่นี้เป๋นเก๊าเป๋นประธาน ตลอดเถิงพระอรหันตเจ้า ต๋นได้สำเร็จญาณ ต๋นได้สำเร็จธรรมในข่วงแก้วอารามวัดน้ำบ่อหลวงวนารามตัดที่นี้ จุต๋นต๋นจุองค์องค์ ตลอดเถิงหลวงปู่ครูบาเจ้าเมธา ครูบาอาจ๋ารย์จุต๋นจุพระองค์ องค์ตี้ได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานเจ้าวัดวนารามน้ำบ่อหลวง ตลอดเถิงบารมีญาณครูบาหม่อมเจ้าบุญปัน ธรรมปัญโญ ในทีฆากาละบัดนี้แต๊ดี จตุตถโกฏาวิภาคอันควรสี่ ขอถวายปู๋จา โสมาเถิงพระกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเจ้าทุกดวงดวง อันประเสริฐปัญจมาโกฏาภิภักอันถ้วนห้า ขอโสมาและถวายบูชาเถิงแก่คุณครูบาอาจารย์เจ้า ตนได้สั่งสอนเพียรชนะอักขระธรรมอภิธรรมปิฎกะทั้งสาม ตั้งพระปริยัติธรรมกรรมฐานเจ้าจุตนจุพระองค์ องค์จุตนจุมวลมวล ว่าสนั้นแท้อีหลี พระเจ้าแต่นอน ขอถวายบูชาเถิงคุณพระมหาเจติยะธาตุเจ้า ตั้งพระโบสถ์พระบาทพระธาตุพระธรรมพระมหาโพธิ ลูกขาเจ้าจุตี้จุแห่งแห่งอันธปนาในแห่งห้องจุมปู ลังกาทวีปจันฟ้าตาวติงสาประเสริฐตลอดเถิง พระมหาชินธาตุเจ้านั้นบ่หลวงวรรณรามฐานพระวิเศษตัดนี้ว่าสนี้แท้อีหลี บัดนี้นา เป็นสมัยกาลเวลาอันเป็นมังคละมงคล เป็นวันพญาวันยอดยิ่ง ผู้ข้าทั้งหลายขออังคาสอาราธนา บารมีญาณแห่งพระศรีสัตตาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน ขอจงมีธรรมะเมตตากุณา วานาปฏิหากะ รับเอายังปฐมวิสาบูชา ทั้งหลายทั้งมวลฝูงนี้แล้ว แม่นว่าสมณะศรัทธามูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย หากได้ประมาทอาการวะด้วยกายกรรมทั้งสาม วจีกรรมทั้งสี่ มโนกรรมทั้งสาม ในอิริยาบถทั้งสี่ นั่งนอนยืนเตียว ฮู้แจ้งถี่ได้กระทำอันนั้นก็ดี บ่ฮู้แจ้งถี่ได้กระทำอันนั้นก็ดี ได้กระทำอันบ่ชอบผิดจากขอบประเวณี แม่นว่ามีอเนกชาติสังสารชาติได้ประมาทพลาดพลั้งบ่ได้สุมาดังอั้นก็ดี ผู้ข้าทั้งหลายขออังคาสอาราธนาพระศรีสัตตาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน ผู้มีธรรมเมตตา มหากรุณาภายโปรดละโลดโทษผู้หายกายเป็นอธิวิปาโก อโหสิกรรม อย่าเป็นนิวรณธรรมกรรมอันเข็มกา อันจะมาห้ามตับหนทางซึ่งคุณงามความดีความเจริญรุ่งเรือง และมรรคหนทางอันเป็นบาปเป็นกรรม อันจะห้ามตับหนทางไปสู่มรรคหนทางไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าและมหาเนรปานเสียแก่สมณศรัทธา มูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ทุกผู้ทุกคนทุกน้อยใจยิ่ง บัดนี้นาผู้ข้าขออังคาสอาราธนาบารมีญาณแห่งพระพุทธเจ้า ญาณแห่งพระพุทธเจ้า ทั้งหลายทั้งปวง โพธิปัจจยธรรม ปัจจยธรรม 37 ประการ บารมีญาณของครูบาเจ้า อินทจักรรักษาครูบาเจ้า เมธาครูบาอาจารย์เจ้า ทุกตนทุกพระองค์องค์ ตนอันสั่งสอนอัคระพยัญชนะทุกตนทุกพระองค์องค์ เทพบุตรเทวดาเชื่อวัดเชื่อวา ฮักษาอยู่ยังฐานันตรพิเศษ วัดน้ำบ่อหลวงฐานันตรพิเศษ วนารามตัดที่นี้ก็ดี ฮักษายังน้ำบ่อหลวงก็ดี จงมาคุ้มครองฮักษาประกอบมาเป็นสักขีพยาน เมื่อสมณศรัทธามูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ได้เสกซ่อมย้อมยกยางเหรียญรุ่นแรก เหรียญรุ่นเจริญสมณศักดิ์ หลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลวชิรานันท์ หลวงปู่พระเจ้าอิทธาวรธรรมโม ผู้มีสิริเตจะอิทธิเข้มกล้า ผู้ใดเอาไปไหว้ไปสาขอบังเกิดซึ่งโลก บังเกิดซึ่งโชคลาภโภคทรัพย์ โภคทรัพย์ทั้งหลายทั้งมวล ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นานาต่างๆ อุบัติเหตุ และเพศภัย อาเพศเหตุร้าย ทุจจา ผีใส่คนใส่ ผีกระทำคนกระทำ ธาตุกรรมเกือบทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มาถูกต้องข้องคำ ยังมูลศรัทธาทั้งหลายให้อยู่ผู้ที่จำเริญอยู่จุ่มเนื้อเย็นใจ เงินไหลกองทองไหลมา โชคลาภโภคทรัพย์ไหลมาเทมา สะดวกกินสะดวกใช้ สะดวกเก็บไว้ สะดวกได้สร้างตานะบารมียิ่งขึ้นไป บุญสมโนในฝ่ายอ่าน สมดังกำมักกำผาถนาแห่งเจ้าสมณศรัทธามูลศรัทธาที่ได้ระลึกจุดใจออกปาก โดยทุกๆ ประการ จุเยื่องทุกประการนั้น จงจะมีผู้ข้าขอน้อมถวายเวรเทียนทาน สุมาพระปัญจรัตนแก้วเจ้าว่า Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ. nibbānābhikamyupayaṃ namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ nibbānamagguddesakācariyo no bhante. Ācakkhāma yathābāle yathāmūḷhe yathāakusale ye mayaṃ buddhadhammasaṅghakammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānadāyakācariyasaṅghātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā disvā yathādhammaṃ paṭikaroma tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayanto paṭiggaṇhantu khamantu sabbaṃ dosaṃ khamantu no. หลายช็อตแล้ว ต่อไปจะได้กราบนิมนต์หลวงปู่บรรเจิด เตือนใจ แล้วก็ชุดเตือนใจไปตามลำดับนะครับ แล้วก็วิปัสสิ พวงมาลัย เจ้าของของอะไรล่ะนะ เจ้าของอ่ะ ของอย่างนั้น ของเดียวกัน รอดเป็นไง ของเดียวกัน ของจริง เตรียมของ เตรียมระฆังเลยเด้อ บัดนี้เป็นเวลาสมัยการที่หลวงปู่ท่านเจ้าคุณเพิ่นจะได้เจิมเตียนชัย เป็นสิริมงคลให้ก่อน แล้วก็จุดเตียนชัย เตียนชนวนตั้งมั่นจนเลิก หลวงปู่ได้ทำการทำพิธีอธิษฐานจิตเจิมเตียนชัย เจิมห้าตี้ ตี้ที่หนึ่ง กิจจาคุณพระพุทธเจ้า ตนที่หนึ่ง ที่ว่าพระกกุสันทะ ตนที่สอง พระโกนาคมนะ ตนที่สาม พระกัสสปะ ตนที่สี่ พระโคตมะสักยมุนี ตนที่ห้า พระศรีอริยเมตไตรย อันจะได้ปรับไปยังสัพพัญญุตญาณเป็นพระพุทธเจ้าในวันข้างหน้า แล้วก็นิมนต์หลวงปู่เอาได้เอาคำเจิม อย่างสามแผ่น สามแผ่น สามแผ่นนั่นก็คือหมายถึงว่า พระพุทธนึ่ง มะ พระธรรม อะ พระสงฆ์ อุ รวมกันเป็นมะ อะ อุ อะ อุ มะ เป็นมหามงคลที่ยิ่งสืบไปนะครับ ศรัทธาตั้งอกตั้งใจเงียบสงบ แล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เลิกที่ต่างทิศเป็นหลวงปู่เลิก มงคลวัตถุองค์นี้จะได้เป็นที่บูชา เป็นที่กล่าวอ้าง เป็นที่สักการะบูชา พระเจ้าเทวดามาร่วมอนุโมทนา เจตนาดี พิธีดี มงคลดีก็เกิดขึ้น Ujjāpinaṃ sakuṇānaṃ sañjaso หรือพุทธา หรือมหาสัง หรือพุทธานุภาพ หรือธรรมเทศนา หรือมนุสสาหิตัง หรือวิถีหิตัง หรือปุริโสหิตัง ปิยะมะมะ สำเร็จทุกประการ บัดนี้เป็นเวลาสมัยการที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ อาจจะได้ทำการเจิมเทียนชัย หลวงปู่เจิมเทียนชัยพระสงฆ์และสวดพระคาถา ณ โอกาสบัดนี้ครับ Buddho sabbaññu kalyāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, icce ครับ อ้าว ครับ อ้าว Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme ca ārāme taruvanagahane ārāmavane khette bhummā cādayo catulokapālakā ca yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā purasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito gu Ito etete bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhaṃ nirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ nirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ nirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etambhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārā vusati dukkhaṃ. Atha kho me sammāsambuddho itipi so bhagavā suvaṇṇasāmo nāma bhagavā sītaṃ vassakaṃ āgatamhaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā neviyo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā mahosadho nāma bhagavā seṭṭhaṃ vassakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā bhūridatto nāma seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā candakumāro bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā nārado nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā vidhuro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusalatā sammāsambuddho itipi so bhagavā vessantaro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā siddhattho nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā dānapāramī sampanno dānaupapāramī sampanno dānaparamatthapāramī sampanno itipi so karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā sīlapāramī sampanno sīlaupapāramī sampanno sīlaparamatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā nekkhammapāramī sampanno nekkhammaupapāramī sampanno nekkhammaparamatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā paññāpāramī sampanno paññāupapāramī sampanno paññāparamatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā viriyapāramī sampanno viriyaupapāramī sampanno viriyaparamatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā khantipāramī sampanno khantiupapāramī sampanno khantiparamatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā pāramī sampanno saccaupapāramī sampanno saccaparamatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā adhiṭṭhānapāramī sampanno adhiṭṭhānaupapāramī sampanno adhiṭṭhānaparamatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā mettāpāramī sampanno mettāupapāramī sampanno mettāparamatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā upekkhāpāramī sampanno upekkhāupapāramī sampanno upekkhāparamatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā Itipi so bhagavā samatiṃsapāramīsampanno, samatiṃsaupapāramīsampanno, samatiṃsaparamatthapāramīsampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno. Itipi so bhagavā buddho anantādiguṇo vata so bhagavā dhammo anantādiguṇo vata so bhagavā saṅgho anantādiguṇo vata so bhagavā itipi arahaṃ. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sammāsambuddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyya. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokatthanayañca siddhañca tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sammāsambuddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyya. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ vuppasannamanāvilā, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbanta saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake, namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake, vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa tattvattayassāpi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhakā nāthopaṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahā paṭiccakkheti so cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ attadānacariyā bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karoto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā ajjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karontha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ siyo siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni viparitāni kiñcāpi te honti bhūtā pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bahāvassa dassanasampadāya sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi na yaṅ kiñci Iti catuhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitaṃ gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ sabbamaanābādhena nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me ca, byārosanāvehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthamakkehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpakaṃ kamma. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sammāsambuddhānaṃ. Attaparittaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me Namo te ca mahānayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, suciṇṇā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ. Catunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanajanakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā vinodaṃ sukhā adhigameyya naro sapañño. Tayāpanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmataraṃ sakkhiṃ piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalathalavisame saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābharasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sambuddhā pañcaverokkhapittā jinasāntā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rāgo surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito. Tijjhayapañjaramānā rakkhaṃ patiṭṭhitā. Iddhībhisaṅkhatamanorasantavidhidhānaṃ nivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlaparamitapaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ Padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho vipattuttamo, buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuccare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ, dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuccare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro, saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuccare. Ārogyataparamā lābhā, santuṭṭhiparaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariyo sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭi caturāsītisahassabrahmakkhante sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. เอาจากหลวงตาน้อยสามเทื่อนะครับ เทื่อที่หนึ่งหลวงตาหลวงปู่ครูบาเจ้าหลวง ครูบาเจ้าศรีทัชชาภาษา แล้วก็หลวงตาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพงษ์พระมงคลวชิรานันท์ เทื่อที่สาม หลวงตาน้อยประธานสงฆ์นะครับ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. หลวงตาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลวชิรานันท์นะครับ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. หลวงตาท่านประธานสงฆ์นะครับ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เรียนเขาตอนมาครับ บทเรียนหมดแล้ว แล้วต่อไปเราจะได้สวดโคตะครับ Ahaṃ vandāmi sabbavatthusānaṃ, sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Sādhu sādhu โอกาส ข้าแต่สัพพะเจ้า เครื่องครัวทั้งหลายลา บัดนี้ก็จะได้โอกาสเป็นตานขอ หื้อเป๋นปริโยสารจุยอด คือได้เถิงเพียงแก้วยอดมหาเถรปัญญา เมื่อศรัทธาผู้ข้าตกแต่งของตานน้อยใหญ่หล่อนว่าได้ยกย่ำคำและเตียวกาย เป๋นของกิ๋นบ่ตันได้แบ่งถวายย่อหย่อนหล่อนได้กิ๋นเสียก่อนแล้วตานลูด บ่ตันได้แจกพูดจื้อเป๋นส่วนหล่อนหื้อด่วนได้ยกเอา อย่าเมื่อมัวเมา ลูกอ่อนวัยยังด่วนได้ดาตาน บ่ตันได้ยึดหาตางผิดยุ่งยาก บัดนี้ศรัทธาผู้ข้าตังหลายก็มากลัวเป๋นบาปโดยสุจริตา สามนะเกี่ยวข้องกั๋วโต้ษหลายมาถูกต้องสันดานกั๋วโต้ษหลายประก๋าน หลายสิ่งเหตุนั้นจึงได้ปากั๋นตกแต่งพร่ำพร้อมน้อมนำมายัง ทุกพระผู้ผ่าราชาดวงดอกของเขาทองและเทียนไฟน้ำสุคันโต ตากาใสชื่นจอยผู้ข้าน้อยขอสุมาสัพพะนิวารา ของตานขอพระแก้วเจ้าตังสามประก๋านจงเมตตาพานภายโปรด อนุญาตโต้ษโต้สารกรรมเพื่อของหื้อเป๋นนิวรธรรม กรรมอันแก่กล้าอันจะกั้นเสียยังหนตางอันไปสู่โลกหน้า และเนรปานแก่กุลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย จุผู้จุคนจุใหญ่น้อยยิ่งใหญ่นั้นจุ่งจักมี ดังผู้ข้าจักขอสุมาธรรมคาถาภาษาบาลี ว่า Idaṃ no sabbavatthū pūjōpakārānaṃ visesādānaṃ varadakkhiṇeyyaṃ kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ anāgatadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. มันสารทรายอยู่ที่ไหน มันเป็นต้นไม้โบราณที่ปลูกมาอายุ 200 ปี 100 ปี มาขึ้นต้นใหญ่ ต้นจำปีเท่านั้น เป็นของตระกูล ของมัน มันไม่ใช่ไม้เหมือนนี่ดู ต้นไม้โบราณ อายุ ต่อไปถวายพร้อมกันเนี่ย ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งของทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมทั้งของอันเป็นบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ตามคณะกรรมการวัด ตำบลหลวงเขาเนอะ ขึ้นมาประเคนเป็นลูกปัจจัยธรรมแด่พระสงฆ์ พระเถระผู้ที่เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตามพุทธาภิเษก เวลาบ่ายโมงครึ่ง ขอเข้ามาพร้อมกันที่โบสถ์นี้เลยนะครับ ก็จะได้สวดพระคาถารับเปลี่ยนใจนะครับ หลังจากพระเถระ พระเถระอาจารย์รับครบแล้วก็จะได้มาสวดพระคาถารับเปลี่ยนใจ แล้วก็จะได้ถวายเหรียญแด่ครูบาอาจารย์ทุกองค์หลังเสร็จพิธีนะครับ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณวัดนครหลวงเฮานี่ก็ อาจจะไปฟังมาเพื่ออาจจะจองเหรียญก็จองได้นะครับ จะได้รับเหรียญหลังจากเสร็จพิธีนะครับ เสร็จพิธีเราตีไปไว้ว่าบ่าย 2 บ่าย 2 ครึ่ง แล้วก็เสร็จพิธี จากนั้นก็จะได้แจกเหรียญไปเลยนะครับ ออกบัญชีเด้อ ท่านใดที่กำบัญชี ต้องมารับเอาเหรียญไปตามบัญชีเด้อ ตามเพื่อน เพื่อน เพราะเหรียญต้นทุนมันสูงนะครับ จากนั้นเราจะได้น้อมนำเอาปัจจัยที่ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ถวายในการดูแลธาตุขันธ์ ดูแลการรักษาพยาบาลให้กับหลวงปู่เป็นลำดับสืบไปต่อไปจนขนาดนะครับ ได้แจ้งให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ ต่อไปนะครับ ขอแต่ครูบาอาจารย์ทุกคนไปเลยนะครับ พร้อมกันไปเลยนะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. ช่วงเช้าได้เสร็จสิ้นเป็นปริปูรณะ ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ฉันภัตตาหารเพลนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นช่วงบ่าย ช่วงบ่ายกับพระกิตติอาจารย์จำนวน 10 กว่ารูปจะได้มานั่งอธิษฐานจิตน้ำตกนะครับ เอาน้ำตกอย่างเดียว หลังจากนั้นก็จะได้รับเทียนชัย ก็เป็นเสร็จพิธีนะครับ เอาพิธีไปสู่กันเนาะ มีพิธีช่วงเช้า แล้วก็พิธีช่วงบ่ายนะครับ เรียนท่าน